Son Eva Sandino e ademais do trato persoal con Begoña tiven a sorte de ter durante moitos anos trato profesional con ela na Radio Galega, onde ela alzaba sempre a súa voz reivindicativa. Un dos recordos máis nítidos que teño de Begoña é dela intentando sempre que entraran na axenda do informativo as causas xustas, as realidades esquecidas de África e de Latinoamérica, sempre insistente, incansable. Como te botamos de menos, Bego. Gracias. Para as mulleres novas que nos estreábamos na vida profesional e no traballo xornalístico nos medios públicos, Begoña era todo un desafío, porque era algo máis vella ca nós, pero era, de feito, moito máis nova, moito máis afouta, moito máis valente e moito máis divertida. Converteuse pasou a formar parte dun grupo grande de mulleres das que moitas, entre as que eu desde logo me inclúo, fomos aprendendo a atopar a nosa propia voz. Dela recordo sobre todo os dentes. Recórdoa ensinando os dentes para dúas cousas fundamentalmente. A primeira, moi importante, para repoñerse tantas veces necesario, pero tamén, e non menos importante, para sorrir, para rir a cachón, para celebrar, para reivindicar ese territorio conquistado e que non queremos ceder, que é a alegría.